perhaps. Da-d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 a. しっかり働いて真面目に生きる。モンドってそういうところでしょ。Zach. Shit. Didn't want to press that. Enter tavern. 異邦人、出発の準備はできている。I'm ready. さっきジンが言ってたよね。ファデュイの目的は Enter ト the ワリンの Fatui 力を氷 hideout. の神に捧げ。もしかしたらファデュイの考えを甘く見すぎていたかもしれない。I could just teleport. 'Cause why not? 彼らの本当の目的は風のつながりを利用して風神バルバトスを探していることにあるのかも。 Give me fish. 前にリサが暴風の源を探して3つの神殿にたどり着いた時みたいにね。風神？風神がモンドを離れて1000年は経っている。なぜ奴らの目的が神を探し出すことにあると思った？ Eh? Retrieve the holy lyre der Himmel. The Himmel. Recommended elements. Good to go. Interrogate the guard. Nani? Hey! Hang on. I don't want your shenanigans. Schlepp. Splat. Oh, you. 人間じゃない。I'm a robot. この辺の見張りは全員倒されたもんだから、アビス教団の怪物が攻めてきたのかと思ったぜ。
We have come for the holy light of the Himmel. お前らなぜ天空のライアンがここにあると How did you guys know the liar is here? I don't know. する場所に入るには鍵が必要だ鍵が欲しいならこの先だ俺は持ってないからなこっち来るなよどいつが鍵を持ってるかは知らねえとにかく部屋の中の奴らに聞け This guy looks like he's about to wet himself. あとは知らねえからなモンドには俺らのファテスがいるシニュアラ様に見つかって目つけられても俺は関係ねえからな You scared, boy? I'll let you live. シニョーラって言ってたよな変わった名前だなファデュイにいる11人の執行官その8人目がシ 11ニョーラだ Harbingers. Go by the name ファデュイが Signora. 七国を闊歩しセピロス騎士団の脅威となったのはこの11人の執行官が原因だ Oh, 彼女に悟られる前に急ぐぞ that's a lot of markers. Hey, you. お前ら何者だどうやって入ってきた I need to move this thing. I had a little overlay thing. I need to move it. There we go. We're Goodwill Ambassadors from the Schnesno-Mondstadtian Association. そんな教会があるのか What do you mean you never heard of it? 何しに来た We're like super well known. We wish to borrow the holy light of the Himmel. 怪しい That lie is way too 俺が obvious. 騙すつもりならもっと待ってどうや Have an apple. ガ Hmm. キ俺を舐めスメージナヤの意志は氷のように硬い俺 You wanna fight? Wanna fight, huh? Eh. Ah, eh. もう逃げ道はないよ Oops. Owie, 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 owie. You butt. ちょっとビリ Oh, ビリ wrong character. Schlep. 鍵はここにないって言ってたな That took way too long. 別の部屋を探してみるか What's in here? I fucking knew it. 逃がさないわよ Oops. I keep switching to Lisa. Yeah. Give me my treasure. 探し回ったけど鍵はここにないな別の部屋を探してみるか Oh, blah. Blumsy robot strikes again. I blame the fact I literally woke up like 30 minutes ago. Or an hour, I don't know. 諦
諦めてパーディクトちょっとOh yeah. それ探し回ったけど鍵はここにないな。別の部屋を探してみるか。あとは最後の部屋一つだけだ。きっと鍵はそこにあるよな。 Up there. Another one. お前ら何者だ。 Timid card. Enough talk, stick him up. 一気俺だってスネ時代の一員だ。 Let me burn your shield a little, friend. Go, Phoenix, go! Ow! 腕がなまったわね That's what you get, you big, dumb meanie butt. To the middle we go. Enter the area where the lyre is stored. But what if I don't wanna? Nezumi, どこから湧いてきた。このようなこと、シニョーラ様が許さないぞ。この私が代わりに片付けてやろう。 Pew pew. Oh, 許さないやるじゃないしびれさせちゃうわよ that's what you get. Pew pew pew. 諦めて眠るのよ Pew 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 pew. 消えるんだ。いや許さないそれちょっとビリビリさせないとね諦めていや Still see you, you know. しびれなさい逃がさないわよ許さない Ow. Get slapped. Gets zippity slap slapped. Give it a liar. やっと天空のライアーを手に入れ Yatta. Wait, what's with my awesome disguise? そういえばさっきのやついなくなってる。シニョーラ様は貴様らに制裁を下す。モンドの詩人は子供が眠れなくなるほどの悪夢として。怖そうなこと言って結局逃げていったな。 Is there no reward? No extra rewards? No. Leave the main. お茶を入れて雨を眺めながら
腰掛けているのが一番よ。 What's this? Alright. Yep. I'm in desperate need of some healing. Gonna know myself some Mondstadt hash browns. Nope. I love the rain. It's so calming. Mushrooms. Give me the mushy mushrooms. Sorry, Timmy. I know I told you I'd try not to scare the birds away. Damn it, I keep clicking on the poster. Let me enter. I don't want to read no missing person poster. おお、おかえりなさい。僕のファンたち。ただいま。あ、それは天空のライアー。うまくいったみたいだね。風が流れるような模様とバラの木の木材。少し冷たい星鉄の弦。懐かしいな。どうだ？それを使ってトワリンを呼べそうか？うん。確かに本物の風神の至宝だけど、今はまだ無理だよ。みんなが見た通り、1000年の時を経て風の力はとうに枯れてしまった。ディルックの酒場で歌うくらいならできなくはないけど、この状態じゃ。僕の酒場のステージに出演したい歌手はたくさんいる。君の番は到底来ないだろう。ディルックの旦那、ツッコミどころそこじゃないよ。おい、天空のライアーを手に入れたのは酔っ払い相手に歌を聴かせるためなのかよ。ってなんだよ。とにかくトワリンと話し合うにはこれだとまだまだ足りない。でも問題はライアーじゃなくて弦の方だ。君の Not the 出番だよ、 strings. 異邦人。安心して、君に修理してもらうつもりはないからさ。風元素の濃度がこの弦には全く足りていないんだ。君はトワリンの涙の結晶をちゃんと保管してるよね。 I do. よし、それを天空のライ Oh. Blip blip. よし、想像通りだ。なんだかどんどん若々しくなっていく感じがする。団長も一緒にか？
天空のライアーの話だ。旅人が結晶を浄化してくれたおかげで、なんとか天空のライアーの風元素がこれ以上枯れることを防いだ。けど満タンになるまでまだまだ足りないね。トワリンの涙がもっとあれば。でもどうやって涙の結晶を集めるんだ？ How indeed. 今でもトワリンは泣いてる。苦しみを抱えて人気のないところでね。トワリン、 Dvalin. かわいそうだな。 Poor baby. これは栄誉騎士だけが抱える問題じゃない。私たちもすぐ行動に移そう。涙の結晶を入手したら、また栄誉騎士に浄化を依頼させてもらおう。うん、いいね。英雄たちが互いを信じ、一緒に旅に出る展開、最高だ。この曲でみんなを見送ろうかな。 Yeah, please. Song time. おいお前、サボって口だけ出すつもりか？ What do you mean? Singing is nice. I like songs. 弦を弾くのには手も必要だけど。 え、全なんだよ。ムカつく。よし、決めた。お前のこと銀曜野郎って呼ぶぞ。 Helm Death Bard? That's not very nice. こんな手探り状態の捜索、あのファデュイとの競争を思い出すな。半年前、とある盗賊が四風神殿の東風遺跡からあるつけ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 地上に流しつけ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 なんだなんだ、バルバトスが使ってたコップとかか？いや、本当にそんなものがあるならそれはそれですごいが、 Gotta go その fast. 時発掘されたものは Gotta get to the temple. 生物の中で最も貴重かもしれない。その宝とは風神の息が入った小瓶 That's だ。 that's me when I'm in the kitchen at 3 a.m. Yeah. 異物もあるんだな。芸術的美にあふれたそれを僕は当然手に入れたいと思った。 I am stealth. しかし情報が漏れ、ファデュイがその宝を狙ってきたんだ。 Oh wow, that's so 彼らは far. 偽物を作り市場 I'll teleport a little closer. そこで僕が取った対処は、その真偽に関わらず全て買い取ることだった。 Give me these それが flowers. ずっと続いた。今もね。僕は少なくとも2000個の偽物を見た。そして奴らは今も本物を入手できていない。 わあ、どっちも本気だ I な。 love this. でもそれって Oh, it doesn't work in the stairs. 今の位置に行けば本物を入手する機会がなくなるってことだよな。そしたら What do we have here? 特別価格で本物を譲って Crisis of Shields. ああ、やってみるといいさ。たとえ偽物だったとしても僕は断らないよ。入手したらワイナリーに来るといい。20個でビール1杯サービスする。 Dead. Oh, that was it. Oh. No, it's not. Look. There we go. Where are you going? More climby climbs. I'll climb for you. Oh, I see. Yeah.
you trying to do, mister? Not dead yet. There you go. No! Shit! Frick! Wee! I don't even know if I can climb that one. I don't think I can get over the ledge. Give me your treasury treasures. I keep missing. ちょっとビリビリさせないとね。 Oh, hi there. Tornado swallow you. You. Crispy. Oh, it's one of you. I haven't fought you guys in a long time. And again, I haven't played this game in a long time. Why can't I? That was like the tiniest of ledges. Ow! Yowie yowie. Owie owie owie. Shit, that's what I'm to do. Blap, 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 blap. Don't shoot me. Ow. You big dummy. That's right, that's what you get. Give me your loot. Very impressive. 探し物を見つけるコツは意図せず探し物を見つける点にある。探すことを考えず適当に見回すことで不意に机の下で見つけたり、それと視線のコントロールも大切だ。 Oh, it's at the very top. 熱い視線で探すと見つかりにくくなる。 And there's something up here. 足で捉えるような Is that a barrel? 不意に見てしまう That's 感じ just a で。 barrel. それはコツって言えないな。 Another barrel. 結構使えるんだぞ。昔ペットの亀がいなくなっ Nope. た時もこれで見つけた。 That's not what I wanted to do at all. そうだが。いや、想像できない。なんか意外だ。とにかく Boing, 全団長のイメージと boing, 合わ boing, ない boing, な。 boing. あ、そうだ。リルクの旦那なら分かって Chest. くれるよな。 More loot. 理解できない。 Give me all the loot. 僕も幼い頃に勝ったことがある。お An かしくはない。 Anomalous. リルクの旦那も Yeah, good. Oh, give me egg. Give me egg. Or I am egg. 見せてちょうだい。 Or
Where am I going now? Oh, that's far. I guess I teleport to Gale's song. That's as close as I can go. Pretty little squirrel. 私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。 Can't get enough of this funny walk. Tap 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 tap. Scoot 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 scoot. Oi! Stop that. I missed. I hit. A swing and a miss. Oh, hi. Bet you that felt good. Nothing there. There's some goodies up here that I should get, though. Almost there. There we go. What challenge awaits us? Bunch of hilly churls. Ow. 頼んだわよ。もう逃げ道はない。消えるんだ。 What? Oh. Ah, it's one of you. I bet you're a fan of the electricity. Hey, ow! Ow! Stop that! Ah! Fish! I'll end you! ちょっとビリビリさせないとね。逃がさないわよ。これはお仕置き。許さない。 Freeze! Cute. Get what you deserve. You stinky. Mint. Yummy. Hey, come here. Ugh. One of you things. Oh, you're a lot tougher than the last one I fought. That's not what I wanted to do. ちょっとビリビリ。はっ。震えなさい。いや。
さないそれしびれなさいそれそれそれ。Come on. There we go. Those things aren't too bad. Not too bad. Hidden teardrop in the heart of the jungle. Recommended elements: electricity and frost. We'll be fine. We'll be fine. I hope. Cook-a-boom. Cook-a-boom. Stab. Stab, stab, stab. Let me... There we go. Are you trying to freeze me? You're really trying to freeze me? That's it, I'm coming up there. I'm coming up there. No! I guess I go back down. ついてこれるか Yeah. Nyahaha. Cute. No, let me climb. No goodies. No goodies. Free. それ Stab, stab, stab. Stabby, stabby, slime. What's in this? Owie. 許さないや Oh. How dare. How dare. Face my wrath. Don't shoot me. Or I'll shoot you. Ow! 本当にし What did I just tell you? Gimme, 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 gimme. Whee! Oh. More treasury treasures. Oh, it does move. I was about to ask, how do I get up there? Oh. The resurrection. Oh, there's a lot of peeps in here. 逃がさないわよ諦め Stab, stab, stab. Stab. I don't like you. Oh. 風と共に去れ Oh,
you. Need some ice. You need to chill. Oh. Wrong character. やみつきに許さない。や、それ、諦めて。That's what you get for being a dummy. A meanie dummy. Time to fly. Oh. Goodies for me. Don't mind if I do. やっと集まった。大変だったな。 There's nothing but a crystal in there. 油断するな。風魔竜の状 That's 況は fine, I ま suppose. だ危険なままだ。それにファドゥイの方にも何か動く。ディルック、最近ファディがあなたのことを好まざる人物と宣言したそうだな。そもそも彼らは誰かを好ましい人物だと宣言したことなどない。ファデュイ、あのスネージナヤの使節団とディルックの旦那にはどんな接点があるんだ？ファデュイは騎士団にとって厄介なだ。モンドを脅かす全てのものに対してディルクはいいんだジン。君ら騎士たちは外交役を名乗るクズに対して直接手が下せなくなるほどの制約を受け。 The Adventurers Guild is taking on a growing number of commissions, and Catherine is finding it hard to keep up. Ah. 僕は個人的な美学をモットーに彼らの横暴さを嫌う。 What do I need to ascend? Brilliant Diamond Sliver. Oh, requires rank 15. Never mind, I can't do that stuff yet. 仮に氷スライムを丸飲みするかファデュイに入るかどちらか一つを選ばないといけないなら空から降ってきた隕石が大地を割りその隙間に挟まって死ぬ方がマシだ。ディルックの旦那の想像力ってなんだか変わってるな。 Open a chest to obtain Dvalin's Tear. Will do. Seems easy enough. I've already cleared most of this area. Pew pew. Pew. Bow. Ow. You shot me. I'll shoot you. Traveling Doctor's Elfeather and a Hero's Wit. Better than just a tear.
Lost key. What? You still following? Never mind, you're not. You followed me all the way down here. Wyatt. Traveler, you couldn't have picked a better time. Last night I was on my way to the city to deliver these goods, when suddenly some shining orbs caught my eye. I'd had too much to drink, and I just felt drawn to them, you know? I went to check it out, and it turned out to be a huge group of slimes. They beat me something awful. I panicked and ran, but lost my way. It took me forever to find my cart again. Then, this morning, I found out my key was gone. Could you help me look for it? It's got to be around here somewhere. I feel like it's right under my nose. Okay. I'll do it. Great, it's such a huge area. I just wouldn't know where to start looking. Don't you worry. Elemental sight, okay. But I'll do my best. Oh. Aggressive much? Pew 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 pew. Pew pew pew. Pew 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 pew. しびれなさい逃がさないわよちょっと You just throw fireballs at me, that's not very nice. What would your mother think? Hoi! Hello, welcome. Oops. That's not what I wanted to do. Step, step, step. Step, step, step. Let me step. Zap. Nothing? Not wheat. That's something. Oh, is that it? Nope. No, that's not it. Can I destroy this? Nope. Never mind. Oh, that's also not a key. I go pew. Pew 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 pew. ちょっとビリビリさせないとねはそれ諦め You're all heckin' dead. Except for you. Still. 許さない I found the key. Oi. ここはっや しびれなさい Don't you dare. 諦め I've got a key to deliver. Don't you dare to try and stop me.
Stabby time. Stabby time, stabby time. Wyatt, I brought your key. Yep, that's the one. I can't afford to let that happen again. I really must rein in my drinking. Oh, and take these. Thanks for your help. Mission complete. Very much gems. Enhance an artifact to level 4. Wait, I haven't done that yet? I haven't enhanced a single artifact to level 4. Ha! Well then. Maybe I should also think about switching out my stuff. Make sure I try it. Berserker. I use Rosaria a lot more than those. Let me see what I can give her. Beckett. I'll worry about that later. I'm just gonna upgrade something to rank 4. By using some old poopy items. Hooray! Finally upgraded an artifact. Process tree ingredients. I haven't done that yet. Ready. Good. Zap. Let me switch. It's good. My current objective. Anything? Crystal Tears. Go to Dawn Winery. That's way too far for me to want to walk. Long live laziness! Talk to G. Talk to mean Miss Jean. Lord Falling. 違法の旅人お願いだよ
この目で見ていなければとても信じがたいが。面白い。まるで酒のろ過のように澄み渡っていく。Refreshing. これだけ涙があれば十分だ。次は Next we この前みたいに涙を天空のライアーに落とそう。 let me. やった。前とは全く違う感じがする。風元素活発になってきたね。これなら問題ないはずだ。ありがとう。それでどこで風魔竜を呼べばいい？モンド城内はダメだ。失敗したら取り替え。このワイナリーも。ああ、ワイナリーがなくなっても大した損害にはならないが、やめた方がいい。海風もしくは高いところを吹く風は詩人の歌声を遠くまで運んでくれ。逆に空気が乾燥していたり重かったり憂鬱。なるほど、海風もしくは高いところを吹く風だな。演奏に向いてるところは In the sky, you can play the lyre as you're gliding through the air. A cliff. 星落としの湖から東、砂浜の南に山地がある。こないだお前が寝てた砂浜だよ。山の伸びる方向に沿って登ると星拾いの崖というところに着く。 Star Snatched 詩 Cliff. 人、君が希望する海風も高いところを吹く風もそこでなら条件を満たせるだろう。ふむふむ星ふむ拾いのふむわけね。確かにいいところだね。僕の歌声にふさわしいよ。 Yeah. では準備して星拾いの崖に集合しよう。みんな遅刻しないように。了解だぜ団長。あ、すまない。つい。Adventure rank 15. Heck yeah. Oh. I need Valberries. Ascend Amber. And level up. Okay, those don't really do a whole lot. I'll bring you up to 25. Attributes. Level up character to level 40 and reach adventure rank 25 to ascend. Alright, yeah. I know. Oh wait, oh. Oh! Give me that sweet, sweet, quaint faint. Fate, not faint. しっかり働いて真面目に生きる。モンドってそういうところでしょ。 Give them sweet, sweet rewards. The bigger they are. Heck yeah. That is very far. Teleportation time. Oh, there's a ley line out, Crook. How convenient. I didn't see you last time. Get over here.
Where are you going, little spirit? Oh. Party hard, folks. Party hard. I see where we're going. Treasure. I was thinking I should crash the party, but maybe not. What's in that thing? Oh no! I put out their fire. Sorry. I'll leave them be. You. Get Sepideh snapped. Ah! I'm frozen. Oh. Beard. How dare you shoot me? You meanie. Give me that Anemoculus, or whatever it was called. I need it. Flies. Ah, shit. How dare. I feel like fire. ちょっとビリビリさせないとね。 No.
go according to plan. 許さない。 Oops. Well, yeah. 雨のような That's what I wanted to do. You want some too? You again, huh? Let's fight. 震えなさい。逃がさないわよ。Ow. You butt. You go. ちょっとビリビリさせないとね。逃がさないわよ。 Step, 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 step. Oh, treasure. More treasure. All your treasure belong to me. There we go. Why, hello there. それ。 Can I climb this? Seems awfully steep. Maybe. Alright. Take a little break right here. Stop moaning! I'm making it. I'm doing it. I am up.
This view is so pretty. It's so pretty. Such a pretty view.よし、揃ったな。ここ景色が綺麗だな。運命の再会というテーマにふさわしいでしょ。じゃあそろそろ準備を始めるよ。ああ、どんな結果が待ち受けていようと、少なくとも天気は見えてきた。ここ最近モンドは様々な問題を背負いすぎた。だがまさか問題を解決してくれるのが旅人と詩人になるとはな。ああ、騎士団も少しは役に立ったか。はいはい、みんな少し離れて。この世で最も優れた銀融詩人が琴をつまびくよ。Sometime. Pausing the music. Hello. That song didn't last long. 今さら話すことはない。そうかい。僕の見間違いだったのかな。君の目はこの曲を懐かしんでいるように見えるよ。本当に話が。おい、金融野郎。そいつに騙されるな。哀れな理由よ。そいつはそなたを捨てた。What a bitch. そなたのことを騙しに来た。バルバトス。憎み憤るといい。そなたはモンドを敵にしてしまった。もう戻れぬ。そいつらは君と共に我を殺しに来たのか。違う。この家は真の主に仕えるべきだ。そなたたちはここで自分の無力さを嘆くがいい。トワリン。ウェンティ殿、自分の身を守ってください。僕の正体はとっくに分かってるんだろ、ジン。でもその名前で僕を呼んでくれてありがとう。天空のライアーはどうなった？まだ弾けそうか？それか竜の涙でまた直せそうか？うん。こんな風に壊されたらもう無理かもしれないね。Oh no, it's beyond repair. いや、罪の根源に代価を支払わせなければ。腐食の根源を倒さないと。とは。じゃあ偵察騎士を招集して追跡を。その必要はない。少し前に四風守護の神殿遺跡でそいつの同類をこの手で切ったことがある。それっていつ？あの怪物たちを追跡するなら僕の情報網と手口があれば事足りる。ティルックの旦那。騎士団が嫌いなのに自分のやり方でモンドを守ってるんだな。パイモンちゃんの口調が急に愛にあふれ始めた。Our doting little Paimon. とにかく僕の情報を待つといい。奴らに分からせてやる。アビス教団がどれだけ好き放題な連中でも。Oh, thank you for the follow. やってはならないことがあるとな。
た勝利を勝ち取りました。あなた様の国がこの世に再び降臨するとき、我々はその栄光を手に。Oh my. Oh my, oh my, oh my. There are various ways to obtain adventure EXP and raise your adventure rank, whether it be completing various quests, looking for chests, completing investigations in your adventure handbook, revitalizing Leyline blossoms. You can obtain adventure EXP from these activities and increase your adventure rank. More challenges and opportunities will also open up to you as your adventure rank increases. Domain of Forgery unlocked. Woo! Celebration scoots. Scoot, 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 scoot. Open a handbook. Now what? Enter the depths of the ruin. Dada Upa Gorge. I'ma do it. I'ma heckin' do it. Down below. Down below, down below, down below. Let's see. Settings. Audio. Up that music volume. Lost Treasure of Arcadia. Recommended elements is frost and electricity. I'll try with my current team. If it works, it works. If it doesn't, it doesn't. Hey, yo there. I see. Oh boy. Don't blaze me. Don't fry my butt. Oh. Ow! What? How mean. Ow. Success. Can I break these? Give me cabbages, give me carrots, give me wheat, give me all the ingredients. I want to make so much delicious num-nums.
けしてこの辺りを探そうぜ。その必要はない。 Oi! Who do you あ think と you は are? こちらに任せてもらおう。 Did you take over? I think not. The treasure hoarders? 勘がいい。でも気づくのが遅すぎた。イザードだ。 Izzard. Gizzard. 応答団を代表して礼を言う。道案内、ご苦労さん。そんな。おかしい。オイラたちこっそり動いてたのに、お宝の情報はどこから漏れたんだ？ Low profile? でもオイラは諦めないぜ。おい、そこの盗賊。オイラ見くびってもらっては困るよ。 Fight, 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 fight. Fight 俺 though. の号令一つで外で待機している仲間が入ってくる手はずになってる。俺と違って話が通じない奴らでね。お楽しみのところ申し訳ないが、仲間とやらがここに来ることはないぜ。そいつらとはもうモンドの牢獄内でしか会えないからな。 In Mondstadt prison. もちろんすぐにお前も再会させてやる。その牢獄の中でな。騎士団だと。うわ、ガイアだ。ガイア、こいつお前のお宝を狙ってるみたいだぜ。早く捕まえろ。あとちょっとだったというのに。ほう、お宝？悪いがここにお宝なんてないぜ。無駄足ご苦労さん。おとなしくお縄につきな。Eh? No treasure. お宝がない？今お宝がないって言った。やられた。騎士様も汚い手を使うんだな。盗賊ごときに騎士の何たるかを語られてもね。おい、何をする気 Oi, だ。 where do you think you're going? おとなしく捕まってたまるか。 Come back here. I'll fucking end you. なんだこれは。わざとじゃないんだ。You're done fucked up. おい騎士、なんとかしろ。俺を見殺しにする気か。ああ、それも悪くない提案だな。待った。わかった。ちゃんと罪を認めるから早く助けてくれ。交渉成立。少し残業するか。What you get? You mechanical monstrosity. まさか騎士団に助けられるとは情けない。 Says the robot to the robot. 約束はしっかり守ってもらうぜ。さもなくば、今のよりもっと恐ろしい目に遭わせてやるからな。おい、犯罪者への扱いがひどすぎないか、騎士団。冗談だよ。さて、こいつをモンドへ連行しろ。はっ、ガイア隊長。 Sir, yes, sir. 隊長、この二人も連行しますか？ Us? Why us? 必要ない。二人は今回の功労者だ。こいつらが偽情報をばらまいてくれたおかげで楽に宝刀団を捕まえられたんだからな。There is no treasure. 嘘つき、嘘だらけの悪人、騎士団の恥さらし。
Oh, Paimon. Paimon is not happy. ストップストップ。わかったわかった。 Stop, stop. お宝は嘘だけど、お前だって一瞬独り占めしようと考えてただろう。でないと、なんで俺に報告もせず先にここに来たんだ。行こう。こんなやつもう知らない。まあまあ、ちょっと待ってくれよ。今回の件は2人のおかげで助かった。礼はちゃんとさせてくれ。 Reward for moi? この剣は夜を切り裂く勝利への仏行神剣。名前の通り、光と勝利を象徴する剣だ。 Nani? この黎明の神剣は俺個人が大切にしているコレクションだが、これでよければ謝礼として2人に譲ろう。黎明の神剣？そうだ。話のわかるパイモン殿にふさわしい剣だろう。まあ、俺がその黎明の神剣だって言うなら。分かってくれるな。お前たちのような優しい友人を持った俺は果報者だ。なあ、うん。今回の件は本当にすまなかった。でも安心してくれ。同じことは二度としないと誓うよ。Paimon has been completely charmed. 俺は帰って奴らの尋問をしてくる。今日はここで失礼するぜ。また騎士団に会いに来てくれよ。じゃあな。 Oh. Treasure? Treasure! There was a treasure after all. Find Lisa in the library. Lisa! 任せてちょうだい。Lisa, I come to read books. I come to chew no. Read books and chew bubblegum. Not chew books and read bubblegum. Here. 貸し出しの記録は自分でお願いね。禁書エリアの方は貸し出しできないわ Her よ。 yawns are infectious. If you're borrowing a book, please register it in the log. No. あなただったのね。可愛い子ちゃん。 Who are you calling a cutie? How dare you? 会えて嬉しいわ。 I am アフ ferocious. タヌーンティーに飲んだ濃いお茶よりも元気が出たわ。仕事中なのに心ここにあらずだな。ジン以外に真面目に仕事する人なんていたかしら。それでお姉さんのところに来たのは何か用かしら。それとも単に私に会いに来たのかしら。
No, I don't think I had anything specific in mind. I just wanted to see you. 人を喜ばせるのあらあら上手ね。少し予想外だったわ。なあ、師匠さんのおすすめの本ってないのか？おすすめの本。残念だけど、私のおすすめはほとんど禁書エリアにあるから、貸し出しできないのよ。Restricted section, huh? 急に不穏な雰囲気が。そうだ。テイバット観光ガイドはどうかしら。 Hey, the travel guide. 旅人のあなたなら I think it would be quite helpful for you as a traveler here. なあ、実用的な本だな。借りてみてもいいか？仕方ないから貸し出しリストを見てあげるわ。リサ Find me a さんの仕 copy, 事だ find ろ？ me a copy. どこが仕方ないんだよ。 Got a point. あら、残念ね。今は貸し出し中よ。返却期限はとっくに過ぎてるんだけど。Borrowed, huh? It is now そう overdue. いえば、まだ返却されていない本が他にもあるわね。I really wish people would just return their books. 腹が立つ。りゅう、気のせいか、周りの雷元素の濃度が急に高くなった気がするぞ。面倒ね。返却期限を過ぎた本を回収しないと。そうだ、テイワット観光ガイドを読みたいのならお手伝いなんてどうかしら。今のリサさん、すごく怖いぞ。ここは一緒に行った方が身のためだ。Oh, yes. 可 Yes! 愛い子ちゃんは優しいわね。さてさて、最初は栄光の風ね。じゃあ後で記念品ショップの前で集合しましょう。 Ada, ada. Oh, I'm talking to a door frame. Pyong, pyong, pyong. 任せてちょうだい。ついてこれるかな？可愛い子ちゃん来たわね。じゃあ早速始めましょう。マージョリーさん、最近何か面白い商品はないかしら。あら、どうしてそんな目で私を見るのかしら。記念すべき日に記念品を選ぶのは当然でしょ。 So this is the date now? あら、そう思ってくれているの？まあ、悪くないわね。あなたみたいなお年頃なら少なからずそんな幻想を抱くものよね。記念品ならきっとリサさんが気に入るものがあるはずですよ。ご安心ください。そうですね。この方に選んでもらってはどうでしょう。特別なプレゼント感が増しますよ。旅人が選ぶのか？ Me? I don't know what to お pick. 一つお選びください。きっとリサさ Choose ん a の gift 心 for をつかむ。 Lisa. What are these things? お一つお選びください。お一つお選びください。 Okay. Bloomers. What are bloomers?
That's what those are. Okay. I did not know that. Ragged old scroll it is. 冒険者協会の仲間が遺跡で見つけてきた宝物です。 I had no idea. 少しボロボロだけど中身 There's は a bit of wear and tear, but this thing in the 少 painting な must く be と well も over 1000 1,000 年 years の old. 歴史があります。私には理解できませんけど。 I feel like she'll like this. She'll like a good old scroll. Being a librarian and all. あら、これって北恐竜風光賞の失われた第3巻じゃない。こんなところにあるなんて。これでいいのか？選んだ後は変更。 Heck yeah. さすが可愛い子ちゃん。よくわかってるわ。これは昔の人々の元素力について研究するのにうってつけの代物なの。ありがたくいただくわね。 I'm really glad I didn't go with the other option. Because I had no idea what those were until I looked it up. This is work of Umbrella. Significance for the research of ancient people's understanding of the elements. I will gladly accept it. あら、そろそろ時間ね。では、マージョリーさん、バネッサの物語を。Oh, hello there. How goes your run? Well, it's going fine. Kind of just taking it easy. それならおすすめの品がたくさんあります。例えばこのバネッサ Haven't really gotten that far story-wise. ペンダントとか、バネッサ様がかつて授与した騎士の勲章とか。ごめんなさい。バネッサ様の話になるとつい興奮してしまって。 Yeah, she really got excited. もう返却期限が過ぎていたんですか？実はずっと持ち歩いているんです。 Awesome, taking it easy is what it's all about. Heck yeah! I いざ agree. とあったら返そうと思ってて。I prefer just taking it easy when I play. バネッサ様を尊敬していることに免じて、今回は許してあげるわ。今度からは気をつけなさいね。はい、わかりました。リサさん。 Thank you for the follow. では、次の本を探しましょうか。どれにしようかな。 Talk to Sarah about returning the library book. Everybody's got overdue books. 鹿狩りへようこそ。 Three. 2名様ですか？3名だぞ。 Table for three. 失礼いたしました。お好きな席へどうぞ。 Please sit wherever you like and call me over once you're ready to order. ご飯を食べてから本の話を切り出すのか？当然よ。面倒な Sounds 仕 like a 事を good 優 idea 先 to して me. たら、美味しいご飯もまずくなるでしょ。そこまで仕事が嫌いなんだな。 Order a dish Lisa would like. Can I talk to you? 早く注文しましょう。 A steak or a northern smoked chicken? I kind of like the sound of a northern smoked chicken. Yeah, I'm having a lot of fun. I haven't played this game in like forever. I have another save on the EU servers. I don't remember how far I got, but I did get to Leeway. But like everyone I know plays on the US servers, so I made another save for the US server. よくある酒場のおつまみね。味が濃いから酒好きなお客さんたちに。これでいいのか？選んだ後は変更できないぞ。 Oh, you lost your save. Did it
get corrupted, or did... 早く注文しましょう。可愛い子ちゃん、注文はあなたのセンス。 Let's try steak. 鹿狩りの看板メニューの一つね。食べてみたいのなら頼んでもいいわよ。 Oh, that sucks. I'm sorry to hear that. これでいいのか？選んだ後は変更できないぞ。よくある酒場のこれでいいのか？ 注文はできたかしら？ Well, that's dumb. I think Genshin is for everyone. Everyone can play Genshin. Everyone can play whatever they want. Yeah, I can imagine. I wouldn't be too happy about it either. If I was in that position. 可愛い子ちゃんという呼び名をどうやら考え直さなくちゃいけないみたい。ぷはー、お腹いっぱいだな。そろそろいいかしら。サラさんに本の話をしましょう。 Yeah, it's good that you didn't get discouraged. So I'm glad you got back to where you used to be. 他にご注文はありますか？いいえ、ごちそうになったわ。あとはイノシシプリンセスを。 Boar Princess. イノシシプリン？すみません、そのようなメニューはありませんが。 The boar brisket? No. The boar princess. 本だよ、借りてた本。ああ、本ですね。ごめんなさい。お借りした後、ちょうどお店が繁忙期に入ってしまって、すっかり忘れていました。ごめんなさい、リサさん。仕事が終わったら図書館に返却しに行きます。 Oh, my brother, I don't just play anime games, I play tons of others with way different art styles. Yeah, I do play a lot of different games and genres. From anime games, like gacha games, to card games, to, well, a lot of games. Some I enjoy more than others. I don't like sticking to one genre. Variety is the spice of life. Which book was it that has the line, "A date without flowers is a date without romance"? Would you by any chance care for some flowers, my lady? Why, it just so happens that I would, my kindest cutie. Let's see. I do melee sim RPs, I play RTS and tactical games once in a blue moon. I'll play FPS. Yeah, same. Same, really. Oh, missed flower. Yeah, I used to play a lot of FPS games a few years ago. Don't really play a lot of them anymore.
リサさんは雷の力、これでいいのか？リサさんへのプレゼントですか？タンポポは Let's pick a 店長の dandelion. フローラさんが一番、普通花屋さんにタンポポは置かないでしょ？扱いが難しいですし。でも店長はそのふわふわとした感じがお気に入りなんです。そういえばフローラさんもそんなイメージがあります。これでいいのか？選んだ後は変更できないぞ。Yeah, let's go with the dandelion. タンポポ？ここってタンポポが買えるのね。See, I don't do too well with horror movies, and especially horror games. I'm a big scaredy cat. ありがとう。さて、そろそろ本 I 題 love に入 watching るかしら。 people play them though. ドンナさん、 That's the 私 thing. たちがここに来た目的はわかる？本題ですか？お花を買いに来たわけではないのです。はあ、やっぱりそういう反応をするのね。本を大事にしないなんて。 Once again, we see a total lack of respect for literature. Oh, poor Lisa. 白の姫と6人の小人は覚えているかしら？それはその。どうしよう。What happened? 本をなくしてしま Oh ったんです。 no, she lost her book. You can hear your brother yelling at some guy in Call of Duty. Yeah, that's kind of funny. That seems to be a common thing with Call of Duty. A lot of yelling. この前そろそろ返却期限になると思って図書館に返そうとしたんですけど、いくら探しても見つからなくて、ここ数日探しているんですがどこにもないんです。誰かに取られてしまったのかもしれません。ずっと枕元に置いてたのに。I'm not much of a rager myself. I get annoyed and kind of miffed at games, but I don't really rage. I can get upset at games though. まずいぞ。リサさんが爆発するかも。あら、聞こえているわよ。本当に誰かに取られたのなら、どんなのせいじゃないわ。責任は本を盗んだその人にあるもの。3倍、いや、10倍返しにして支払ってもらおうかしら。I haven't really played much Dark Souls. I tried the first game. Struggled with the first boss for a while. And I kind of just never picked it back up afterwards. それについては心配ないわ。私が図書館の司書である限り、一冊の本もなくさせはしない。すべての本には特別な元素表記をつけてあるの。もしかして本当のリサさんってすごく真面目だったり？ I tried playing some Back for Blood the other day, which was pretty fun. Played it with a few friends in a Discord server. Fun times, fun times. あなたも強い元素感知力があると聞いたわ。
元素感知力？ああ、 Yeah, わかったぞ。 same. Most of my games I play on PC. Unless there's no other option. I do sometimes play on my Switch. Because it's great for trips, 元 etc. 素視覚で手がかりを探してみよう。 Palm Vortex pulls in opponents and objects within a 5-meter radius. Heck yeah. Oiraの目を見てくれ。どうしたの？目は人を裏切るってガイアが言ったんだ。目を見れば相手の言ってることが本当か嘘かわかるって。オイラは量子トーストが好きだ。本当だと思う。パイモンは食べ物なら何でも好きそうだし。ヒヒ。そういえばこの間見た情熱的な目をしたやつは誰だ？遺跡守衛だよ。思わずつきたくなる。 Iruin guards really wanted me to, or really made me want to poke its eye out. 退屈だ。元気が出ないぞ。暇だし、騎士団の人たちのモノマネでもしてみない？それって失礼だったりしないか？ははは。騎士の謙虚さも兼ね備えてるとはな。おい、もう始まってるのかYeah, if you don't take the time, you. Yeah. Looks can betray. Never judge a book by its cover. The only way to get to know someone is, well, by getting to know them. What's this? The Adventurers Guild is now recruiting new members. To sign up, speak to Branch Master Cyrus in Mondstadt today. Ah. I see. Oh. Hang in there. You'll find someone. For some it takes longer than others. What's important is not to rush it. A rushed relationship rarely ever works. 私はモンドの飛行チャンピオンなんだから。 Oh, I completely forgot what I was supposed to do. Search for the book's elemental marks. There's one. 痕跡を見た感じ、確かに盗まれた可能性が高いわね。どんなのせいじゃないんだな。けど、禁書エリアの本でもないのに、盗む価値なんてあるのかしら。変わった独占欲ね。次はどうすればいいんだ？Wait, there's a game you might have played. Hang on. かなり弱い元素反応だけど、犯人は本を場外に持ち出しているみたい。可愛い子ちゃんにも見えるわよ。その痕跡をたどって相手の居場所を探しましょう。
Oh, you mean the game I mentioned I played? Back for Blood?ここの元素の痕跡、少し強いわね。本を盗んだ相手はここで休憩したみたい。痕跡はまだ伸びているわ。追跡を続けましょう。許さない。諦めて。やっ。ついてこれるか。Ow. I went kaboom. しびれなさい。We go. 'Give me all that yummy, yummy ore. 試合をしよう。Valkyria Chronicles. I'm gonna have to look that one up. I've heard of it. Let's see. Valkyria Chronicles. Military themed tactical role-playing video games. Developed by Sega. Yeah, I haven't really played Valkyria Chronicles. Looks like an interesting game though. Not sure where to start if I were to play it. Like, would I have to start from the first game? Or could you jump straight for the what was it, the fourth game? Oh, right, you can get wood from these trees now. Whispering. Oops. There we go. The views in this game are always so beautiful. I'm gonna ruin it by scooting across the stones. Skit.
get up. You big meanie. はっ消えるんだ There's something... There's something here. はっ試合をはっふっせふっはっ Hey! Thank you for the little raid. And hi! Welcome! Oh no, am I gonna make it up? I made it up. Zap zap. 逃がさないわよ。許さない。いや、 I was playing some Genshin, so I decided to raid someone. I love YouTubers and your model looks sick. Oh, thank you! I'm glad you like it. I did the art for the model myself, but I don't know anything about rigging, so I had to get somebody else to do that. Thank you, though. I really appreciate it. Yeah, I'm having a great time. Taking it nice and easy. Just taking my time with things. What am I? I am some sort of robot. Oh, AR? Adventure rank. 15. Sorry. I'm a little slow. Yeah, I practically just started. ずいぶん遠くまで逃げるのね。犯人はアジトに戻るつもりか Genshin newbies. Yeah. Skid. Yeah, I did have another save on the European servers. I didn't get too far there either, but I did get to Liyue. That's about it. Yeah. So I've gotten a little bit further than this. But it's alright though. It was a long time ago. Oh, thank you. I will. I'll do my best. Thank you. Yeah, I can see how it can be hard. I'm just trying not to worry too much about it. I'm just taking my time, having fun, doing my own thing. そこ。いや。 Oh, these guys are still partying hard. They were partying hard. Until I came and crashed the party for a second time. Ley line. 震えなさい。しびれなさい。なんですって？ Ow! How dare! How dare!
Ow, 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 ow. Such pain. Give me my goodies. Heck yeah. Oh, there it is. この近くにあるはずよ。元素視覚なら魔力の流れさえも見えるわ。魔力の流れをたどって。Find out which way the elemental marks lead. Oh, there we go. There they are. Oh. Found it. 犯人は遺跡に住んでるのか？ Hi, welcome. モンドの住人には変わった趣味のやつ。モンドの人をそう人 Thank you for stopping by. それにどちらかというと犯人は人に好かれないお邪魔虫って感じがするわね。私も同じことを考えていたわ。 I'm doing fine. そうね。 Playing some Genshin それに to wake up in the morning. Well, I guess it's not really morning anymore, but it's like 12:31 for me. 封印？ How are ど you? う解けばいいんだ？この程度の元素力で私を止め。 Zap zap. 入りましょう。 おお。 I'm こ glad. れが仕事モードの。 Glad you're doing well. Find the stolen book. 中は意外と広いんだな。まだ奥に行くのか？ Oh, I gotta do a lot of floaty floaties. 例外はないのよ。 Heckin' lasers. You're not gonna get me. Treasure. Give me your treasury treasures. Oh, there we go. I almost got heckin' zapped. Ah! Too close. Attack the electrosensor anchors. Charge them, unlock the mechanism. Nice. Oh. Yeah, down there is death. I don't want to go down there. Preferably not.
There's that. Oh. それしびれなさい。 Slimes are no match for electricity. Cabbages. I love cabbages. Give me that cabbage. Oh. ちょっとビリビリさせないとね。そこ。 Zap, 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 zap. Oh, more. パーフェクト。それ。諦めて。 Oops. Didn't mean to throw the little bunny out. Ow. 早く投稿しなさい。 I'm frozen. Ow. 許さない。 Oh no. No, no! Re! Challenge failed. Try again. それ。 風神出発百中。頼んだわよ。 眠るのよ。 逃がさないわよ。しびれなさい。ふっはっ。 Oops. That's the wrong one. うさぎ伯爵出撃。 God. No, no, ちょっとビリビリさせないとね。はっ。それ。 no, no, no. I'm stuck. Heck and heck. Nope. I need to heal.ないわよ。ついてこれるかな。許さない。そこ。いや、諦めて。雨のような矢を。頼んだわよ。There we go. Oh, final. Wait, there's another one? Oh, yeah. 本当にアビスの魔術師だ。リサさんの読みが当たったな。それ。
さない。 That was way easier. お前たちどうしてここに。あなたたちがどこに隠れていようと興味ないわ。本を返してもらうわよ。アジトに隠れて封印までする暇があるのに、貸し出し手続きをする時間もなかったの。人の仕事に対する敬意がないわね。あの本のためか。モンドにもあの秘密を。貴様は誰だ。図書館の司書よ。まだ質問はあるかしら。本を返してちょうだい。これが最後の警告よ。正体を隠すとは。ならばなおさら本は返せない。 Oi, あの give 秘 me that 密 book. に関わるものだからな。貴様何をする気だ。この元素力まさか。 Dead. 人の話を聞かない。 Naughty boys who don't do what they're told need a little punishment to keep them in line. A little punishment. 仕事って本当に面倒よね。さて、本を探しましょう。この近くにあるはずよ。Start. Ow. Ow. Ah, don't crush me. 白の姫と6人の小人だな。名前は覚えてるぞ。これで間違いないよな。ええ、本が無事でよかったわ。でないと。 Book acquired. でないとなんだ。あれ以上でないと、私の薬剤学の研究成果を身をもって体験してもらうことになるわ。それにしても、禁書エリアに分類されていない本をどうして盗んだのかしら。私がつけた表記以外、特に異常な元素反応もなさそうね。そうだな。普通におとぎ話の絵本だな。でも、 Why did the 図書館の Abbess 司書と order? して面倒な仕事はこれで終わりよ。そんなに興味があるなら貸し出ししましょうか。 What's the due date? 期限は無期限よ。あなたのことは借り手ではなく保管人として登録するわ。 I'm a custodian. これは信頼に値する市民への特典なんだから。特典というより面倒ごとを他人に押し付けたような感じがする。あら、私の仕事に何か不満でも？物分かりがいいわね。あなたを助手にしてそばに置きたいくらい。じゃあ今日のお仕事はここまで。あらあら。先に戻っているわね。あなたも図書館にいらっしゃい。保管人としての登録手続きをするわ。
It is time to fly. Oh, a treasure chest. Gibby, gib. Timmy! Timmy! Oh. Sorry, Timmy. Didn't mean to scare your birds away, though they were already kinda gone. Were no birds there. Nuh-uh. What? Oh, stepped in water. I stepped in water. Now I'm wet. Ada. I'm all wet now. I'm 続きはもうできたわよ。ありがとう。あれ、そういえば何か忘れてるような。Remuneration. The Teva Travel Guide. あそこの棚にあるのテイワット観光ガイドじゃないか。しかもいっぱいあるぞ。実はテイワット観光ガイドって定期刊行されてるものだから正式な所蔵品ではないの。好きなものを持って行っていいわよ。今日の助手としての報酬ね。あなたがいてくれたおかげで面倒な仕事も少しは面白かったわ。テイワット観光ガイドはオイラたちを釣るための餌だったのか。城を出て地下遺跡まで本を探すことになるのは少しばかり予想外だったけど、巻き込んでしまったお詫びにこの記念品もあげるわ。 Souvenirs. Souvenirs from Mama Lisa. 今度一緒にお出かけした時に渡そうと思っていたんだけど、今度のことはまた今度にね。期待しといて。Take the Teva Travel Guide. Oh, right. Co-op unlocked. The conduit between worlds has been activated. Oh. Nicer.
Is that a quest I spy? With my little eye? At the temple, I saw a large group of monsters gathering together, and I tried to get a closer look. But I didn't expect to be discovered almost immediately upon getting closer. If a passing adventurer hadn't come to my rescue, I wouldn't have made it. We left the Thousand Winds Temple for fear of being attacked by more monsters, and came back to Mondstadt. And that's when I realized that I left my adventurer handbook and map at the temple. But there's no way I can go to get it back like this. Traveler, will you be willing to help me get to the Thousand Winds Temple and retrieve my map and adventurer handbook? Leave it to me. I'll get it done. What other quests do I have? Adventure rank 26. Oh boy. Increasing danger. Hilly trails are building towers in the wilderness. Destroy them quickly. I will do just that. I found a goblet. Oh, hi. Oh. Be nice. Oh, reinforcements. Let me burn that shield of yours real quick. Swoosh. Ah. Flip. He dead. The uber dead. Picka, picka. Oh. 一体どこから That's a big mountain. That's a real big mountain. Oh. Poor kid. Where's your daddy? Oh. Worry not. I'll find your daddy. Is it safe for me to go up there yet, though?
What level creatures are I gonna find? Level 30. Yeah, you're tough. You're tough. Think I'll stay away from the mountain for the time being. It's a bit sad. I love snow. Everything that has to do with snow. I love mountains. I love snowy mountains. What's the current quest? Emergency. An eye of the storm has been sighted in the wilderness. Oh, that's what those things are called. Oh, I haven't discovered that yet. Alrighty then. Alrighty. I'll go to Statue of the Seven then. もう少し風があればいいのにな。アップグレード。Oh, is there another one? Oh, there it is. Yep. Give me my Animoculus. Animunculus or Moculus or Munculus. I don't know. I just want it. Oh, hi there. Wait, I know. Just use Lisa. It's raining after all. やみつきにならないでね。は？しびれなさ。許さない。Oh no, freeze them. Oi! You wanna tussle? Let me climb. Ah! Can I not climb this? I don't think I can climb. Ah! Nope. Then what? Am I supposed to glide from up there? Yeah. No. Free. Oh. My goodies. Gotta go back up there. I'm not leaving without my goodies. お茶を入れて雨を眺めながら腰掛けているのが一番よ。There we go. Wait, is there something else? Ooh. Ow. I didn't even see those. I'm smart.
I swear. So many goody goodies. Ow. How dare. Treasure. I love treasure. Oh, more treasure. Getting close. Stab. Stab, stab, stab. Ow. How mean. Ow. 風と共に去れ。許さない。パーディクト。You heckin' dead. You are heckin' dead. 逃げられないって言ったでしょ。 Oh, this is gonna take a while. I could just pull out one of my characters with a claymore, but nah. Well, wait. Goodies. It's, an homunculus. Oh. Oh. There it is. Oh, neat. Oh, there it is. Oi! Get back down here. Commission complete.
You need to chill. Yeah. Splep. And shkablep. Guess I'll go turn in my commissions. If that's how it works. I don't remember.お疲れ様です。初めてにしてはかなり依頼人がありがとうって。では約束通りReward time. 無事今日の依頼を達成しましたね。ありがたくもらっちゃうぞ。ええ、これは冒険者協会からの感謝の気持ちです。協会には毎日たくさんの依頼が届くので、皆さんの協力、毎日依頼を一定数こなせば追加の報酬をもらえますから、その時は私のところに来てくださいね。冒険の証には本日達成した依頼数が記録されます。追加報酬は数が限られているのと、当日に受け取りに来ないともらえませんから忘れないでくださいね。どういたしまして。そうだ、仲間に協力して完了した依頼も追加報酬のカウント対象になりますよ。ぜひ仲間と協力し合ってくださいね。星と深淵を目指せ。 Ad Astra Abyssosque. See. Wisdom of ancient civilizations. Talk to Timaeus about alchemy. It's been heard that Mondstadt's alchemy researcher Timaeus is trying to popularize the art. Oh, that's you. こんにちは。こんにちは。錬金術の研究者ティマイアス。モンドへよ。錬金術は古代からの技術で、そ Timaeus. してその法則はミステリアスで、僕たちが知る想像物体の原理とは全く違う。この技術を使いこなすことができれば、きっと素晴らしいものがあれは錬金術用の台？そうだよ。あ、そうだ。錬金術を試してみないか？ I'm afraid I'll blow something up. 大丈夫。操作はそんなに複雑じゃない。興味があるなら基礎を教えるよ。View the recipe list. That's it. That's it. That's it. Yeah, there's nothing here I can make. 今僕たちが使っている錬金術はまだ先人たち風の翼を使うのにその作り方まで知る必要はないだろう。錬金術も似たようなもんさ。ただいつもやっとその原理を理解したと思った直後に予想外のことが起きるから、はあ。正直に言うと僕もまだいろんな配合を研究してるんだ。冒険してる途中で古代文明が残した錬金術に関する記録を発見。冒険ランクが上がれば理解できる配合も増えていくはずさ。どういたしまして。君が得た成果を僕に共有することも忘れないでね。また会おう。君たちの旅に風のご加護があらんことを。Craft. I can also craft a lot. I can craft a lot of things with this. Oh, wow. Wow.
星と深淵を目指せ。ようこそ冒険者協。Claim. Claim. Claim. Oh wow. A lot of goodies. There's a lot of goodies. 星と深淵を目指せ。 Let's see. Any new commissions? Delivered to Leeway Catherine. Is it Catherine and Leeway too? Yes, I'm sure you will have no trouble finding her. Anyway, once Leeway Catherine has his letter, she will be your point of contact there for all your adventuring needs. Of course, whenever you're back in Mondstadt, I will still be delighted to be of service. Talk to Catherine in Leeway Harbor. ごめんなさい。またあなたを呼んでしまって。そう言ってもらえると助かります。この間は教会の依頼を達成してくださって、でもその影響で依頼を出す人が増えてきて、正直手が回らないというか。宣伝してほしいの？あ、違うんです。気持ちはありがたいですし、確かにもっといろんな人に教会に入ってほしいとは思っていますが、今新人を入れても間に合わない気がするんです。だからちょっと聞きたくて、あなたのご友人に任務を手伝ってもらうことってできますか？いえ、誤解しないでください。あなたのご友人にはそれぞれ肩書きがあって、入会してもらうことが難しいのは分かってだからこれは教会の無理な頼みというか、とにかく説明しますね。今ある依頼で緊急なのは探索派遣です。私たちは都市周辺や野外の状況を随時更新しています。例えば潜在的な危険とか地下遺跡の異常状況とか。他人からの依頼じゃないので時間の制限はないんですけど、長時間放置すればそれが大きな災いになる可能性もあります。確かに重要だ。I'm sure my friends will 彼 understand. らが協力してくださるなら、後の手続きは私がしておきますので。では早速探索派遣について説明しますね。Now, without further ado, let me show you the expeditions that are currently available. Alright, this stuff. Start 20 hours. And it's already out. When dispatched an expedition to Mondstadt, temp consumers reduced by 25%. Amber. 探索派遣はいつでもできます。仲間は派遣されても一緒に冒険できます。探索に必要な時間はそれぞれ異なります。探索が完了した後はこちらで成果を確認してください。冒険ランクが上がると探索できる場所も増えますよ。つまり能力が高いほど背負う責任も大きいってことか。もちろんこれも皆さんの安全のためです。協力してくださってありがとうございます。これからもどんどん探索派遣してくださいね。Quest complete. I guess I'm going to Leeway. That is a long ways away. I think maybe I'll head to Leeway next time. The storm has subsided, but Cyrus seems displeased. Cyrus. It's right over here. Cyrus.
are still monsters out and about. Alright, anything else in my immediate vicinity? Where's that? Oh, that's up towards the mountain. I shouldn't go there yet. I guess my next point of interest is gonna be Liyue. And I think I'm gonna head towards Liyue the next time, so... And let's see, I've been going for almost 3 hours, so I think I'm gonna end it here. And then we can pick up later, and head for Liyue. But for now, I think that's gonna be it, and I'm just gonna scoot my way over. I don't know, I really love doing this. Scoot, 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 scoot. It looks really goofy. But yeah, I'm gonna end the stream here, and thank you so much for joining me. Had a blast. It's really fun. If you haven't played Genshin, I highly suggest you do. Yeah. I'll see you next time. So, bye-bye. Bye. I'd wave if I could, but I can't, so bye-bye.